Pengerami Hari Gawai Dayak beguna benar dikena nempa ulah beserakup entara raban etnik. Kaban Parlimen Sri Aman, Datuk Sri Doris Sophia Brodie madah, adat ngau main asal bansa Dayak oleh mai ulah beserakup di menua tu. Ku iya tiap etnik ba menua tu bisi pengelebih dengan adat ngau main asal ti nyadi ke kunci penyerakup ngau nempa ulah berbahasa ke pangan diri. Yang madah ke munyinya ba program nutup Lachau Gawai Festival 2024 edisi 1 kena hari 2 tu tadi. Ku iya, nambah semua orang berjalan ke tanggung pengawak dikena ngemeran ke ulah berserakup lalu berbahasa ke pangan diri tebal agi di Sarawak. Yang ngarap ke penyerakup ti tegap tu ila oleh ditampung nyentuk ke Jumaat ila.